Nalazim se u Vukovaru, ovaj put nisam bos. Garica, malo pazi. Dečki, malo udesno, dečki. Evo ovdje vidimo mladu majku koja drži dijete u torvaku. Jer to nije dobra beba. Će iskriviti kralježnicu, pogledajte. Garica, polako. Si umorila? Nisi draž, nisi? Sad s ove strane će biti ajkula, pa da ga snimam. Pregledavanje spolnosti. Ruku na ustam, ali malo si se zapustio, evo ga ti. Može, kako ne može. Samo fataj, samo ja žurim na mene. Drago mi je to na mene. Ajde, pozdrav, za dom spremni. I gledajte, si gledao popodnevnu moru? Materializirao mi se Bog u obliku čovjeka. I pričali smo hrvatski. Otkud on zna hrvatski? Kao Bog da ne zna hrvatski. Oprosti, nisam shvatio. Čekaj malo sam. I kak je bilo, dobro? Tako mora biti. Tako fino, stojiš samo noge, stopala paralelno, još malo popravi. Tu. Stopala paralelno, nemojte mi ko patkice odati. Stopala paralelno, gledajte mene. Lijeva noga malo u desno. Vrh desne noge malo u desno, da bude paralelno, druže. Jesi razumeo? Ovaj treba poraditi malo na nogama. Na nogama poradi malo. Tako, stopala paralelno, momak. Vidiš, ovako moraš. Ti nešto slušaš, vidiš. Odmah trebaš to uvažiti. Samo malo desno, malo, hvala lijepo na vas. Malo desno, hvala na vas. Samo malo desno, curice, desno, može i lijevo. Dobro izgledaš, dobro. Curice, samo malo u stranu. Alo. Curice. Lakše preklazno. Šta se smije? Bježi od mene, aj bježi od mene. Ovdje glasnije malo. Čuješ ti šta ti ja govorim? Gdje glasnije malo? Kani me se, skloni mi se. Gdje glasnije malo? Što nisi kuću popravio? Šta se promijenilo? Skloni se od mene. Ma nemoj. Da me nećeš tući na tebe. Skloni se od mene. Stojiš tu, nećeš da kuću popraviš. Ajkula, kak si? Da. I što šta kaže? A vozio me prvi u AT Lučko tamo i sada bježi od mene. A kako si se iznenadio, kako si se ucviko. Joj, kako se prepao. A to sam htio. On će meni, bježi od mene, boji se pička. Ajmo lijevo malo, hvala lijepa. Odi Garica. Ne boj se tako, pa mora biti Hrvatska očan lijep i ti si lijep. Pa gdje je prezidentica? Šta je, samo se vozi kad je Hrvatska televizijon. Gledajte onu popodnevnu moru, 23.10. Avo, ja sam ovo, ali ja sam ovo trebao sve znati. I jebenu mater, čoveče, ja sam krv pišao 5 godina u Americi. 23.10. Imaš na YouTube. Dečke, jeste vi vidjeli prezidenticu? Negdje se ona tu kamuflirala, jel? Otvorit ću nova radna mjesta. Pa gdje je prezidentica? Ne vidim je na nju. U autu čeka. Vidi, nova moda. Mladi jastreb daje intervju. Mladi jastreb, samo malo. Da vidimo te jastrebe male, velike. Sad je narastao. Narastao mali jastreb. Mali jastreb narastao, ne gledaj ga tako mrko. Ne gledaj mrku tako. Poštovanje. Odi, Garica. Ne. Reka sam pas. Hvala. A i vodi čisto. Šta je mala zima? Fin imaš hod.
A, cure, što ste lijepa, imate lijepe zastave. Ti si opasna mala. Cure, kako ste, kaj? Dobro, fino. Evo ide majstore, doktore. Tamo možete izaći van, nema da se... Nemoj me tući. Dečke, ja mogu tamo malo, gdje mogu? Dajte nekako da se prošvercam do Blage Zadre. Samo, slušaj, okreni se tamo, ne vidiš ništa. Tako, hvala lijepa. O, kakve ti bradu brkove imaš, Bože, sačuvaj. Odi, Garica, ajde, preskoči. Op, gdje je Blago Zadro? A onda ispred, je li tamo Blago Zadro? Dečki, je li tu Blago Zadro? Ne, ispred vas. Je li tu ispred? Ne smije, jeste to... Motaj pješi, jebote, ko ne smije. Ode. Ma ko, nek samo meni kaže otkaz, pa ću mu ja dati otkaz. Ajde, molim vas. Odmah, evo samo. Thank you very much. Šta? Čuko na čačin grob. Idem. Ajde, napusti to, ajde. Stranite. Molim? Zašto to? Pa ovo je ponos Hrvatske. 3.500 godina prije Krista u Iranu postoji statua hrvatski vojnik sa hrvatskim ovčarom, ako nisi znao. I ako ne razumiješ doktora Antu sa psom hrvatskim ovčarom, ne razmislim, znaš. Jer vidiš ti koji ja znak nosi, znaš. Samo sam sad skinuo, uznojio sam se previše. Ajmo tamo. Znači ovdje mogu, jel tako dečki? Tu mogu stati, jel tako? Ne možeš čukom. Ovdje? Ne možeš čukom nigdje, to nije mjesto čukom. Ma nema. Dosta tog čuk van. Vi ne volite pse? Onda ne volite ni ljude. Ovdje nije mjesto čuki danas. Jeste vi vidjeli mjesto gdje su psi dolazili gospodaru na grob i plakali? Niste nikad vidjeli. I tu ću ja prezjet Janticu, pozdraviti na nju, vidit ćete kako će se sa mnom da slika. Uvuci trbuh. Ovaj opasan, smrknut. Mala dole zgodna. O, prezidentice, kako ste prezidentice? Od doktora Ante pozdrav. CD disk. Idem ja dalje. Ej, momak. Ne jebe ovaj ništa. Ti da zatvori usta, ti sve opustio, ko da si mrtav. Nisi još mrtav, dok ne budeš. Čekaj malo samo da ga uslikam, on me htio ispovjedati u ka prokletoj Avliji. Čekaj malo, čekaj. Bog, si dobar. Karlovačka prokleta Avlija. Tu negdje voda treba biti, jel znate gdje je? Vodo, pudebljo si se, skidaj to. A to je ta sveta vodica. Čekaj, Garica. Jesi vidio predsjednice, ne jebe ništa da ide malo prošetat, samo se vozika. Dobro, odakle si? Odakle si? Ja. A jebe ga ja, pa s kim pričam, nek s tobom jebe ga, šta me jebeš? Slušaj, s tobom pričam i ti i ja. Vidi lijepe ograde. Vidi lijepe ograde, čekaj malo, jebeš operativnu grupu. Ja sam pio i mokrio 11 litara dnevno. To ti vjerujem. Wow. A, što ste dobri. Čekaj, Narica, jebate. Plivao sam Dunav jutros. Na Nove godine. Ne, ni to ja ne organiziram.